Ta laat pa kushiná. I si mi bestel for di Gloria Eats? Djis subi gloriaeats dot awe, hasi bo bestelling, pasa nos pick up station i risibí bo kuminda fresku! Nunca no ta sa servicio ta asina lihé. Gloria Eats dot awe, hasiendo bo bida mas fácil! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps, 28 di september, Ami ta Jenny Derks nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, e logo di e atraccion na Ayo ya ta un cambio. Despues di un aña y mei cu a cuminsa cu e renovacion, fase uno di e patrimonio cultural Ayo ta cla. Ademas, proyecto Arubaverse dos punto sero lo ofrece un serie di tayer riba topiconan manera inteligencia artificial, e ultimo tendencianan digital, principionan di diseño, mercadeo digital, tecnologia di blockchain y hopi mas. Tambe, Coleccion punto aw a bira un realidad, a mortalisa pa semper Aruba su herencia documental y audiovisual den forma digital cu awor ta bira accesibel pa un y tur. Y den deporte, ABV a honra baluartenan cu semper a porta na e deporte di futbol durante apertura di e prome weganan di campeonato binti binti tres, binti binti kuater. Y nos a cuminsa mesora cu nos prome informe. Awe na Ayo Rock Formation a tuma lugar e entrega di e prome fase di renobacion di e parke. Presente tabata Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, como tambe Minister di Finanzas y Cultura, Xiomara Maduro, cu ta duna di conoce e importancia di e area aki y e cambionan cu a conoce den e prome fase di renobacion. Masha importante sigur pa nos region. Un patrimonio nacional cu tin un historia impresionante di locual ta nos antepasadonan indigeno, cual tin pinturanan akinan cu a keda conserva durante hopi tempo y ta fungi awe como testimonio di nan existencia. Importante paso nos ta un pais, un di e poconan den e region aki cu tin e pinturanan indigenonan akinan riba baranca. Ta evidente cu Ayo tabata un lugar hopi importante den pasado y cu ainda nos por sintié na momento cu nos cana memey di e barancanan y experencia e trankilidad cu bo por sinti akinan, e pas cu e lugar aki ta brinda cada un di nos cu ta bini akinan, cu por disfruta di locual cu ta su flora, pero tambe su fauna cu ta uno tipicamente di Aruba. Un aña y mei pasá nos a cuminsa cu e trabounan pa restaura e parke di Ayo pa comunidad di Aruba y pa nos bishitantenan. E comision di Aruba Amenities a haci un trabou inicial mas bien urgente pa mitiga e problemanan principal y despues nan a cuminsa haci e planificacion y trabou pa renoba e diferente partinan di e parke. Fase uno a encera diferente aspecto cu mi kier recapitula un rato y invita tur hende pa mira tambe con bunita el a keda. A cuminsa cu renoba e caminda di cana, a pone railsnan di metal pa seguridad riba e ruta cu hendenan ta cana, A renobá tambe e dak di e kabañanan. A traha un brug di palo hopi bunita na e parti kaminda ku e roi ta drenta den ayo. A pinta e tralinan, e tralinan ku tin pa protegé e kuebanan ku dibuhonan di indjan. I finalmente a logra tambe traha dos bòrchi nobo, unu pa identifiká ayo na e entrada akinan i e otro pa yama bon bini na tur bishitante I e otro ku ta paden tambe i ku ta duna un poko mas informashon i direkshon di e ruta pa nan kana den e parke. I na mes momento direktor di DOA, Marlon Cruz a hiba palabra den nòmber di Departamento di Obra Públiko riba lokual ta e siguiente fase ku DOA lo pone atenshon na dje. Y tambe Aldrich Cruz di Comision Aruba Amenities ta pone enfasis riba locual fase 2 lo trece cune pa den di e parke. Ku tiki plakanan ku nos tabata tin, nos a drecha e kurá ku ta trabounan mas grandi. Manera ku mi empresa menshoná un rat pasá ei, nos a pone un reling pa garantisá siguridat di e bishitantenan ku ta kana den e barankanan. I otro parti grandi ku nos a hasi ta ku nos a traha un brùg ku Minister Presidente a menshoná tambe, tabata unda pa nos por garantisá ku e bishitantenan por kana trankilo i na manera sigur den e área mas patras unda ku tin un roi ta pasa drenta den e Ayo Rock Formations i pa nos por garantisá i nan por kana smooth ariba djele. E retonan mas grandi ku nos tin, nos ta wak ekiponan. E parkeerplaats ta limitá i den fase dos nos lo bai ta bisa enfoká kon nos por bai amplia e kapasidat pa nos por karga mas bishitante pa e lugá aki. Fase dos ta bai enserá trese teknologia pa inová e eksperiensia di kada bishitante. Esei ke men ku nos ta trahando ku un kompania spesialisá ku yama Kamia ku a hasi un investigashon na e sitio i tambe den forma di town hall Skucha e komunidat tambe su dun'é partisipashon pa asina yega na identifiká e puntonan mas importante di eksperiensia den e parke i hasi esaki na un forma interpretativo. Nan ta yam'é na ingles un interpretive trail, un ruta interpretativo kaminda ku e persona ku bishitá e parke lo por usa su telefon i ku QR code E ta bai haya informashon na kada punto importante riba su ruta di kana i bishitá e parke. Pues e balor edukativo den e eksperiensia ta bai wòrdu oumentá i e ta bai konosé un aspekto hopi bunita kaminda e kontenido tanto di e parti historico indigena di e luga, pero tambe e contenido geologico, e historia, e edad di e piedernan akinan, con bin nan ta akinan, informacionnan hopi balioso y tambe ademas informacion botanico di e matanan cu tin aki y un poco di e parhanan cu ta bishita aki na Ayo tambe lo wordo duna como informacion den e ruta interpretativo. I awe lansa ofisialmente e portal di herensia dokumental i oudiovisual di Aruba yamá Kolekshon Aruba. Kolekshon Aruba ta aksesibel riba www.kolekshon.aw i ta konsistí di un kooperashon entre Biblioteka Nashonal Aruba, Archivo Nashonal Aruba i UNOCA. E tres organisashonnan aki a kontribuí ku nan kreatividat i ekspertisio i a komplementá otro pa logra yega na un webportal unda Aruba su herensia dokumental i oudiovisual ta bira aksesibel pa un i tur. E plataforma Coleccion Aruba ta konta ku djesun partners, esta Biblioteca Nacional Aruba, UNOCA, Archivo Nacional Aruba, Museo Arqueologico, na Stichting Monumentenfonds Aruba, Bureau Plantage Zorg en Hoop, Monumentenbureau Aruba, Universidad di Aruba, Directie Cultuur Aruba y naturalmente Bo Planta Nacional TV Aruba cu ta comparti e contenidonan balioso riba e portal. Nos a crea algo sumamente bunita, algo innovativo y duradero. Un plataforma cu dentro di nos organisacionnan nos ta yama e Google Arubiano. Coleccion punto Away ta un innovacion unico, no solamente na Aruba, pero tambe den nos region. Hopi wowo riba nos na e momentonan akinan. I mi kier kompartí ku boso ku resientemente Aruba a presentá e trabounan aki hasí pa yega na Kolekshon punto Away na e konferensia di bibliotekanan, archivonan i museonan Acoril na Jamaica. I mester bisa ku e impakto tabata unu hopi positivo bou di e miembronan ku tambe lo kier yega na un plataforma digital manera esun ku awe nos ta bai lansa. Esaki sigur e koperashon entre diferente instansianan, departamentonan i fundashonnan ta algo di elogiá i hopi den region tin wowo ta mira nos kon nos a bin ta avansá den e trabounan aki. E plataforma digital aki tin un ròl importante di konektá historia i kultura di Aruba den un desaroyo sostenibel, kumpliendo asina ku e metanan tambe di Nashonnan Uní. P'esei, pa mi sigur e ta un gran honor pa ta akinan awe tardi, speshalmente riba e fecha awe ku nos ta. Mira locual cu ta e Dia Internacional di Aceso na Universal na Informacion, un dia na unda mundialmente nos ta para keto na locual cu ta e importancia di tin e acceso aki na informacion. Por medio di digitalisacion y haciendo uso di tecnologianan moderno di inteligencia artificial hunto cu hopi creatividad y inventividad, Nos institutonan ku ta manehá nos herensia kultural a dal pasonan grandi den e añanan tras di lomba. Saliendo for di punto di bista di nos realidat karibense, teniendo na kuenta e limitashonnan ku nos institutonan tur ta enkontrá, a krea oportunidat duradero ku bista pa término largo. E yabi pa tur esaki tabata koperashon i lo keda ta e koperashon. E bon koperashon entre profeshonalnan arubiano, koperashon entre departamentonan gubernamental i no gubernamental i tambe koperashon entre organisashonnan internashonal manera e plataforma di Internet Archive. Hasiendo uso di esaki nos na Aruba a logra crea plataforma, un plataforma propio unda nos herencia cultural ta wordo haci accesibel y esaki sigur e ta wordo etala na un forma cu nunca antes nos tabata por a soña. Den un intento pa revolushoná e panorama ekonómiko di San Nicolas, Minister di Asuntonan Ekonómiko Geoffrey Wever a habri ayera den The Hub na San Nicolas e ambisosio proyekto Arubaverse 2.O. E inisiativa aki ta buska pa start un era nobo di kresementu ekonómiko i inovashon ku un énfasis riba fuerte riba e probecho di poder di teknologia. Ora ku nos a organisá e proyekto aki, nos mester a inverstí pa inverstí na San Nicolas, trese e konosimiento pariba. Dus nos ta hopi kontento pa wak ku tin tambe ánimo haltu ku nos ta alumno di nos i ku San Nicolas nos ta kere tambe mester kuminsá inkorporá teknologia i inovashon den hasimentu di negoshi, asina nos por kuminsá eksplorá merkadonan nobo i e ta kuminsá ku training. Edukashon i anochi nos ta kuminsá ku esei ofresiendo na personal kurso òf training riba tereno di Artificial Intelligence. Señor Alexander de Schwed, un eksperto riba tereno aki ta kompartí ku boso. Mi kere ku e avansenan teknológiko i susesonan di outomatashon ya tin un impakto grandi riba ekonomianan, riba paisnan. Antes kos tabata bai di forma manual, dokumentonan ta wòrdu entregá i diferente kos. Awendia e paisnan, kompanianan a digitalisá, nan a inová i esei ta ora ki ta punto ku tin ku bai e next level di wak teknologianan hopi mas inovativo, tipo blockchain, artificial intelligence, esei ta kos ku ta bai bira parti esensial di hasimentu di negoshi. I e ta habri merkadonan nobo pa nos dominá e tereno ei. Dus mi ta kere ku ta importante ku nos sigui e trendnan internashonal i mi kria awe ta e komienso. Spero ku nos a kèk algu di esaki. Mi kier gradisí ya Sharon Meijer, Maria de Dijk, pa Economische Zaken, Expo Desk pa organisá esaki huntu ku nos amigu Bruce di Aruba Food Tech Foundation. I tambe Alexander ku Shwey pa yuda nos awe fasilitá trese konosimiento pa boso. Pues hopi éksito i ta spera ku e ta algu ku ta bai yuda boso den boso desaroyo komo empresario. I den nos sekshon di suseso, ayer anochi un aksidente pa kousa di velosidat fuerte a sosodé riba Green Corridor. I algun ratu despues di e aksident, Kustwacht konhuntamente ku radarkamer i helikòpter di polis a logra di interseptá un boto ku bintiocho persona indokumentá. Tambe, awe mainta un kachó a krusa dilanti un outo ku konsekuensia ku e a pone shofèr di outo pèrdè kontrol i bòlter ku outo na Hooiberg. Nos reportero di suseso, Wilfred van der Biesen, tin e siguiente detayenan. Djaranson anochi riba Green Corridor yegando rotonde Balashi ex Drive-In, un Nissan Fuga a bahando for di pariba riba un velocidad halto a perde control y bay dal su auto den blokenan cu tin memey di caminda y a kibra e taira dilanti. Sentral di polis a keda informá di e aksidente aki i mesora a despachá patruya na e sitio. Na yegada di agentenan polisial a mira e esenario kompleto unda blòkenan tabata bentá riba kaminda i outo kibrá meimei di kaminda. Mesora a sera e kaminda na rotònde di Pochkito pa asina no stroba e ofishalnan di hasi nan trabou i evitá desgrasia. Ambulans a presentá na e sitio unda paramedikonan a brinda asistensia médiko na e hòmber ku tabata koriendo e Nissan Fuga. Despues di stabilisá e hòmber, a transport'é pa hospital unda lo haña tratamentu médiko avansá. Polis di tráfiko tambe tabata presente na e sitio unda a hasi nan investigashon i a tuma dato di algun testigonan. Djaranson promé ku djes or di anochi, radar kamer a kapta un kontakto na kabes di Aruba ku tabata biniendo for di sùit. Mesora a informá Kustwacht di Aruba i Kòrsou pa asina standby i mira si e boto aki ta drenta den awa teritorial di Aruba. Un rato despues e kontakto aki a drenta den awa di Aruba i mesora a despachá e boto Metal Shark i a keda dirigí den e direkshon di e kordinashon aki. Tambe helikòpter di polis di Aruba a lanta pa asina duna un man na e kustwacht. Algun rato pasá di dies or a logra di interseptá e boto pariba di Aruba i aki e agentenan di Kustwacht a bordá e boto ilegal i a logra di detené 28 persona indokumentá. Helikòpter di polis a keda lusa for di halto riba e boto pa asina evitá kualkier persona bula den awa. Un rato despues a yega ku tur persona indokumentá na base di operashon di Kustwacht na Aruba i despues Guarda Nos Costa a tuma over e detenidonan i transportá nan pa sentro di detenshon di Guarda Nos Costa. Djaweps mainta trempan den ora di shetor i kuarenta, sentral di polis a keda informá di un aksidente ku a sosodé na e brùg ku tin pariba di Maikis na Hooiberg. Aki ta trata di un outo shinishi ku a pèrdè kontrol, bòlter i kai den mondi. Mesora a dirigí patruya di Santa Cruz na e sitio i aki a bin enkontrá ku e dicho outo shinishi den mondi. Mesora a solisitá pa ambulans, brantwer i material wagen di brantwer presentá na e sitio. Na yegada di bomberonan mesora a kuminsá ku operashon di reskate pa asina saka afó e dama ku tabata heridá for di e outo. A solisitá pa polis di tráfiko tambe presentá na e sitio pa asina hasi nan investigashon nesesario i saka afó kiko por a kousa e aksidente aki. Un rato despues a logra di saka e dama for di auto y paramediconan mesora a transport'é pa hospital pa asina haya atencion medico avansa. Polis di trafico a haya informacion for di testigonan cu a mira e accidente aki cu un cacho a sali dilanti e dama y a pone perde control pa despues dal den e vangrail bolter y cay den mondi. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y ora nos bolbe e workshop Exploring Images of a Future Aruba ta duna un bista di naturalesa den nos sociedad y bida diario. Y tambe peticion publico cerca parlamentario pa cambia e ley di registracion di autonan pick-up. Nos ta bek aki un rato. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Sintonisa Telearuba shet'or di anochi tur djaranson. Televidente ta laso mi ta modo cortico asina. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Recientemente a tuma lugar e workshop di Exploring Images of Future Aruba, cu ta forma parti di e proyecto A Nature Inclusive Vision for Aruba 2050, ehecuta pa Fundacion Parke Nacional Arikok y Wageningen University and Research. Na e workshop a ser invita stakeholders local di diferente sectornan pa asina yuda duna e investigadornan cientifico un perspectiva riba Aruba su situacion presente y di futuro. Pues, e proyecto A Nature Inclusive Vision for Aruba 2050 tin como meta e maximo inclusion di naturalesa den nos sociedad y bida diario. Pa logra esaki den futuro lo tin mester ayudo di tur area. Our island success story is one made possible by two components. You can say that we, as Arubans, have won the lottery twice, both times related to nature. One is the nature of our people, visionary, ambitious, hardworking, and of course, happy. The other is the nature of our island, the caressing breeze that follows you anywhere on the island, and the mighty Warawara that commands awe when sighted. And, of course, our enchanting beaches that lift all spirits upon touch. These components are mutually interdependent in our success story, and both have attributed to the development of our island as we see it today. But for us to carry this success in the future, there is one thing we must do. We must find the perfect balance between people and nature. We must start to think that our development as a concept encompassing the well-being of nature and not one in stride with it. If we continue to develop, which is inevitable because of our who we are as Arubans, it cannot be a one-sided endeavor. When we further develop, the well-being of our nature must develop as well. This third component to the longevity of our success is not a matter of luck anymore. There is no lottery to be won or to achieve this goal. This is strictly a matter of commitment, a shift of mentality, a new normal we must adopt. I am excited to see what the nature inclusive vision for Aruba will look like, and you can count that we will follow this development closely and with enthusiasm. I thank Wageningen University, especially Lawrence, Peter, and also Charlotte, and also FPNA for, this, for their efforts, and we wish them best of luck. And I would like to conclude by saying, forward is only nature inclusive. Thank you. Fraccion di MEP den Parlamento a atende algun peticion di publico cu a drenta pa asina purba di yega na un solucion. Un di nan ta esnan cu tin un auto pick-up cu no ta usa esaki pa carga, sino pa auto di famia. Ta conoci cu pick-up mester keur tur aña, pero kier a wak si esaki por cambia pa 5 aña, mescos cu tur otro auto di famia. Parlamentario Tevreden ta splica mas di e peticion aki. E peticion a bini pa si nan tambe como grupo lo por haci e ora ey bay mescos cu autonan di famia cu ta wordo gekeur cada 5 aña en bes di cada un aña pasobra pa nan esaki ta mas gasto, e ta mas dolor di cabes y e no ta eficiente. Dus nos di Parlamento awor aki ta bay cuminsa un test riba esaki, haciendo pregunta na prome na e directornan di departamento, e tur e departamentonan cu tin di haber cu e punto akinan, haciendo pregunta tambe na minister, y ora cu nos caba di acumula tur e informacion eynan, e ora nos lo bay evalua den comision y tambe evalua cu gobierno pa mira cu si tin un posibilidad e ora ey pa por amender e ley aki, trece un cambio den e ley aki e ora ey pa trece un diferencia entre pick-upnan di carga, pick-upnan echt cu ta concentra riba solamente carganan grandi, carganan pisa, sushi na cantidad, cosnan di peso, pa pone e grupo ey solamente como cu ta esunnan cu tin cu keur bek pa cada aña, pero pick-upnan cu ta wordo usa pa famia, pick-upnan cu ta wordo usa pa bay lama, por ta pa bay beach, surf. Kosnan asina ku ta wòrdu usá partikularmente pa famianan pa mira e ora si por aliviá e peso ei for di riba nan. Y awe den oran di mainta tuma lugar un conferencia di prensa di parlamentario Arthur Dowers riba e topico di narco helicopter cu ta bulando pa un temporada largo aki na Aruba. Parlamentario Dowers ta splica cu na momentonan aki a surgi preguntanan nobo ariba e caso aki. Parlamentario Dowers ta splica. Nos ta sumamente decepciona cu nos a informacion cu helicopter aki of e minister di husticia tabata na altura di e metemento di e personanan aki den droga for di casi dos aña pasa. E no a trece aki dilanti na comunidad, e no a tuma niun paso pa para e helicopter aki y awe ta nace preguntanan nobo. E preguntanan nobo ku ta nase ta, Ken ta esun ku lo a probechá di e helikòpter aki finansieramente na pais Aruba? Pasobra manera bosan sa e ta un deal ku a wòrdu será ku kompania di afó, pero direktamente via di aki, ke men tin hende ta strika akinan. Tambe nos ke sa ken ta esun ku a risibí sponsor, kua ta e polítiko ku a risibí sponsor di e kompania aki, i mi ta spera ku no tin di esnan ku sa, pasobra si tin un hende ku a risibí sponsor ku no sa ku nan ta metí den tabata metí den droga e ora ei ta algu otro, pero si ta un di esnan ku sa ku e nan ke ta metí den droga i nan a tuma sponsor, e ora nos tin un problema hopi serio. Awe nos lo bai na pidi tur e dokumentonan ku nos haña ter inzage, wende boso nan sa e lei pa loke ta transparensia di dokumentonan na pais Aruba ta duna hopi kla den e memoria van antwoord ta duna hopi kla ku gobièrnu su idea ta ku semper ora ku gobièrnu presentá un dokumento den parlamento pone ta inzage ku e dokumento aki mester wòrdu duná tambe na miembronan di parlamento i lamentablemente nos ta konstatá ku e último seis aña bou di zowel señor Thijssen komo e meneer ku nos tin awor akinan komo presidente di parlamento ku nan no ta demandá di gobièrnu pa kumpli ku lei, nan ta asta duna gobièrnu e oportunidat ampliamente pa pone tur sort di dokumento ku ni ta dokumentonan sekreto pasobra ku e minister a bin pretendé den parlamento ku si mi tin dokumentonan ku nòmber di hende riba dje. E hendenan aki ta saka tur dokumento di tur sort di hende ku nan nòmber plam'é tur kaminda den komunidat, pero ora ta trata di nan friends and family, nan amigonan ku nan mester skonde, e ora nan ta bisa bo no por duna dokumentonan nan nòmber ta riba dje. Un hende por splika mi ki sekreto por tin den nòmber di un persona ku ta biba na Colombia, un dokumento ku bo por haña den sistemanan públiko na Colombia, bo ta bisa mi ku esei ta un sekreto na pais Aruba? Mi bo ta mira ku nan no ke duna enter e pakete di informashon na e komunidat i p'esei nan ta pretendé i ke bo a skonde tras di e dokumento di ku tin nòmber riba dje. I ora nos bolbe Cruz Cora a duna un curso di lifeguard na varios compania hotelero cu ta disponi di un pool of cu ta haci uso di lama. Ademas, e temporada di Halloween ta acercando y Cas di Cultura ta preparando un show titula Trick and Treats. Nos ta bek aki rato. This McDonald's story is about small changes. Three details that make the bun more flavorful. We've revamped our cooking process to get juicier beef and added a touch of onion during the preparation for a unique taste. The cheese is at the perfect melting temperature. The vegetables are always fresh. The finishing touch, more sauce on your Big Mac. Now, our burgers are hotter, juicier, tastier. Come and taste them. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours first control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Nos tur lo bai un dia i despedida no ta fásil. Den tempu difísil asina, Olive Tree t'ei ku bo. Nos ta zòrg pa tur kos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Resientemente Cruz Cora a kulminá ku nan kurso di lifeguard. Aki vários kompania hotelero i tambe kompania ku ta hasi uso di pool òf lamá a partisipá. Señora Marla Dominguez Steele, lifeguard instructor di Cruz Cora, ta elaborá kon e kurso aki a bai. Kurso di lifeguard ku a kuminsá na final di yüni i nos a terminá meimei di ougùstùs mas o ménos. Um, e curso aki ta tuma un seis siman di tempo, mas o menos. Dos biaha pa siman nan ta bin les. Nos tawata tin uh, den e grupo aki um, empleadonan di um, Pelican Adventures, nos tawata tin di The Palm Island, nos tawata tin gruponan priva di, di natacion y nos tawata tin voluntarionan di Cruz Cora cu tambe ta haci e curso di lifeguard. Nos tur mester ta consciente cu nos ta biba riba un isla rondona di awa, nos ta depende hopi di riba turista, turistanan ta haci watersport. Si bo tin un of otro evento na lama of fiesta of riba boto, semper ta bon pa bo tin lifeguard presente pa cualkier eventualidad. Dus ora bo ta haci e curso di lifeguard no solamente bo ta siña pa bo yuda hende den awa, pero tambe bo ta siña pa yuda hende riba tera. Ke men bo por practica emergencia tur dos caminda. Dus e ta pa bo por stabilisa un un persona prome cu ambulance por yega y bay cune pa pa mas cuido avansa. Mi kier gradici tur hende cu a bin e curso. Mi ta gradici un biaha mas Pelican Adventure cu pa e confiansa, The Palm Island pa e confiansa, E gruponan privá di natashon tambe pa e konfiansa i asina nos por sigui duna mas lès di lifeguard. Dia dos di òktober nos tin e siguiente kurso ku ta kuminsá pa e aña aki. E lifeguardsnan ta algu hopi importante pa nos i nos tur ora ku nos haya chèns di sertifiká nos lifeguardsnan nos ta hasiel via Cruz Cora aki na Aruba i nos ta hopi kontento ku e biaha aki tur nos partisipantenan a gradua, nan a pasa nan curso y esaki ta un cos tambe cu nos lo keda haci paso atrobe pa nos safety ta prome cu tur cos riba The Palm Islands, anto nos kier pa nos guestnan sinti sigur riba e isla, dus nos ta make sure cu e lifeguardnan sa kico ta kico, con nan ta suppose di actua den caso di emergencia. Mi nomber ta Valerie Eman, anto esaki ta di cuater biaha cu mi ta haciendo e curso di lifeguard. Mi a eigenlijk cuminsa cu e curso di lifeguard pasobra mi ta un coach di landamento y un instructeur tambe di zwemdiplomas. Dus mi ta haya hopi importante pa mi mes sa kico pa haci si acaso algo mester bay fout den awa. E curso riba su mes ta un curso di nivel hopi halto. E no ta facil. Pero ta ya, mi ta orguyoso di mi mes ku esaki ta di kuater bia mi ta logra e kurso. I resientemente Kas di Kultura konhuntamente ku Easy Party Solutions a anunsiá ku nan lo tin evento dia 28 i 29 di òktober den sala di Kas di Kultura ku e tema di Trick and Treats. E evento aki lo ta pa tur nos muchanan i nan lo haña oportunidat di konosé Mickey Mouse, Sonny, Princess Elsa i muchu mas. Lotte van Heuvel i Imelda Geerman ta elaborá mas riba evento aki. Nos ta bai tin dancing, nos ta bai tin acting ku mi kolega Imelda lo konta un tiki mas di dje. Pero it's up to me pa yama boso bon bini na Kas di Kultura. Kas di Kultura tin hopi programashon pa hopi doelgroep, pero nos ta focusing hopi riba mucha e aña aki, otro aña tambe. Dus So just hopi hopi contento cu nos por invita boso un bia mas pa un show asina spectacular. First come first serve, anto esaki ta algo cu bo echt no lo ke mis, dus e tickets ta for sale caba, dus mi lo avisa pa cumpra nan di hopi trempan, nos ta tin nan na benta pa na Cas di Cultura of via ED Party Solution, sorry, y nan ta 25 florin so, dus e ta basta affordable pa tur hende nos ta spera. En berdad dia 28 y 29 nos ta bay tin un show aki denan. E ta bay tin hopi mande cu e otronan a yega wak caba. Nos tin hopi costume. Ta bay tin Mickey cu Minnie cu su amigonan. Nos ta bay tin Anna cu Elsa. Nos ta bay tin Mario y Luigi. Nos ta bay tin pa e mucha hombernan e tan gusta Sonic. Y Sin laga afó, esun awor aki nanan ku pronto su pelikula ta riba merkado atrobe, ku ta Paw Patrol. Huntu ku nos, ku Easy Party Solution, nos ta bai tin tambe e gruponan di baile ku ta NTG di Marisol. Nos ta bai tin tambe No Image ku ta bou di guia di Shiandra Ashby. I nos ta bai tin tambe Ku Orguyo i Talento ku ta bou guia di Ceslin Yarzagaray. Nan tur ta biniendo ku nan. Gruponan bon prepará i nos ta bai tin e grupo di Diamonds tambe ku ta di Chess, Chess Cruz di Santa Cruz. Dus nan ta biniendo hopi bon prepará, nan ta bezig ta train hopi fuerte. Manera tur e hendenan e fonan sa tambe ku ora ku nos hasi nos show, please kumpra bo karchi na tempu. Mane Babu a hasi e pregunta di si ta dos dia so ta bai tin. Jammer si, dos dia so pasobra ku Kas di Kultura ta hopi okupá. Dus e dos dia ei nos por a haya sigur sigur. Pa bo no keda afó, kuminsa kumpra bo karchi djawo kaba òf bo por reservá serka mi persona na 567 0002 pasobra ku momento ku e karchi nei kaba, òp es òp. Nos no por ripití e show. Normal lo nos por a hasi un dia extra pero e biaha aki nos no tin sala dus nos no por ripiti e show p'e aña aki nan. Y ora nos bolbe hopi musico a acudi na inscripcion di Kaiso and Soca Monarch 2024 y tambe AVB a reconoce varios baluarte riba e prome dia di campeonato 2023 pa 2024. Nos tin mas di esaki aki un rato. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? Kisas hasi un biahe rònt mundu. En todo kaso, mi no kier tin preokupashon pa mañan i sigur no preokupashon finansiero. Mi ta kontento ku APFA ta perkurá pa mi penshun. Despues ku mi baha ku penshun, mi lo kier kuminsá algu di mi mes, mi propio negoshi. Algu ku asesorio, joya i mi inspirashon artístiko. Mi ta entusiasmá pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. E campeonato di AVB a cuminsa y sigur esaki ta premira di bira uno hopi interesante. Na inicio di e prome partido, presidente di AVB, señor Randolph Laclay, a dirigi algun palabra na e publico. Despues a sigui reconocimentonan di algun baluarte y despues presidente a duna inicio na e campeonato oficial. Giovanni Cruz, un trahadó incansabel pa su ekipo di Savaneta SV La Fama, pero tambe fungi como miembro di directiva y como consehero financiero. Damas y caballeros, ban duna Giovanni Cruz un merecido aplauso awinochi. Siguiente nos ta haya señora Rosmin Cruz, un persona cu a forma parti di directiva di AVB pa hopi aña, un di e pilarnan pa yuda lanta futbol femenino na Aruba. Tambe su persona a forma parti organisacion di Yara y ekipo di damas Savaneta Stars. Aplauso pa Rosmin Cruz. Nos ta sigui ku Meneer Rudy Dirks. Personalmente mi mes a maki mei komo entrenador di selekshon di Aruba. Rudy Dirks un persona ku trayektoria largo komo entrenador di varios ekipo Divishon Honor i tambe komo entrenador di varios selekshonnan. Un meneer sigur respetá ku ta hasi su trabou ku hopi amor i kariño i vooral pa pais Aruba. Ban duna Rudy Dirks un fuerte aplauso. Y por ultimo. Lamentablemente no ta por ta presente, pero nos ta pasa di sigur riba su homenahe kinan ku ta Herbert Bilsnijder, un entrenador trayectoria largo varios ekipo di Division Honor y tambe seleccionnan di Aruba. Alavez su persona ta un di e fundadornan di SV San Nicolas y actualmente ta yudando ekipo di SV River Plate. AVB ta gradeci e persona akinan pa su aporte y awor aki nos ta bay pasa palabra pa president di Arubaanse Voetbal Bond, Randolph Laclé. Ok, bon nochi publico presente. Danki pa boso presencia aki na e prome wega di campeonato 23, 24. Nos tin cu bisa esaki ta prome biaha cu campeonato di Arubaanse Voetbal Bond ta inicia den Stadion Frans Figaroa. Sina ta boso tin e primicia. Sigur sigur nos ta mirando bon partido entre dos ekipo, Bubali y Santa Fe, dos ekipo cu despues di a participa den e plata aña pasa a keda den e division honor. Santa Fe a mantene su posicion y Bubali ta bek den division honor. Mi ta pidi un fuerte aplauso pa tur dos ekipo, Santa Fe y Bubali. Dus asina ta, mi ta gradici boso y un biaha mas di curason mi ke gradici e tres personanan kinan presente, Rudy Dirks, Rosmin Cruz y Giovanni Cruz y tambe, a pesar ke no ta presente, señor Herbert Bilsnijder. Mi ta kere cu e personanan aki pa hopi aña a yuda futbol y mi ta kere esaki ta e manera nos por duna nan e reconocimento y pa ultimo biaha mi ta pidi boso un biaha mas un aplauso pa e personanan aki. Resientemente Stichting Musica tene un anochi informativo kaminda informá esnan ku ta bai partisipá na e Kaiso en Soca Monarch ku tur informashon pa loke ta trata e festival. A introdusí e konsepto nobo di e pre-finals pa e aña aki, di kual a kai hopi na agrado di e músikonan speshalmente ku lo por mira esaki live riba vários plataforma. Nos team di Stichting Musica sumamente contento cu e presencia di tur nos bandleadersnan y nos participantenan cu a support, apoya nos concepto nobo di awenochi. Y awenochi nos a trece full e pre-finals con e ta bay ta, cu ta bay tuma lugar dia shete, ocho y nuebe di november. E tres anochinan di pre-final lo wordo transmiti live for di Tele Aruba, rednan social, pa tur hende por wak aki na Aruba y den exterior. E ta algo nunca bisto, algo hopi inovativo pa Aruba Kaiso en Soca Monarch. Nos ta stimula tur hende pa forma grupo di amigo, forma grupo di famia, sinta hunto y traha boso watch party pa sigui e pre-finals na television y tambe online. Den e temporada ku ta sigui nos ta bai tene konversashon ku diferente sentronan sosial pa nan tambe forma nan gruponan i stimulá kasnan di ansiano, sentronan di bario, stimulá komunidat pa bin wak pre-finals di Aruba Kaiso Soca Monarch huntu. Kada banda òf partisipantenan huntu, partisipante banda, ta bai haña nan free tickets pa duna nan fanátiko. Dus fanátikonan Keda pendiente riba Facebook page di bo banda favorito y Facebook page di Stichting Musica pa tur informacion cu locual cu nos bay tin pa boso. Nos ta desea tur, pero tur participante cu a inscribi te cu awor aki hopi exito y claro pa esnan cu no a inscribi ainda cora bon bo tin chance pa inscribi te dia 30 di september. Dia 30 nos ta cera. Awoki nos ta online ke tu bai, dus hasi bo best tuma kontakto ku nos si bo mester mas informashon. Semper bo por mail nos i tambe ora ei bo ta haña risibí e link pa bo hasi e inskripshon i nos lo duna bo tur splikashon kon e pre-finals ta tin kando e otro dia shete, ocho, nuebe di novèmber próksimo. So bo tin un siman ainda. Inskribí. Esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. En conexion cu e celebracion di 60 aniversario di Telearuba, mañana nochi lo no tin edicion di Telenoticia, pero na su lugar lo ripiti e show dedica na aniversario di Diamante di Telearuba. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha. Saludos. Bon bini un biaha mas na Den Mi Mente. Awe nos ta bai papia over di un topico cu tin directamente di haber cu nos salud mental. Nos salud mental por determina nos calidad di bida, nos salud mental por determina nos futuro. Lamentablemente ta asina cu no ta tur hende ta core cu e suerte di tin un salud mental bon of un mente sano. Consecuentemente esaki por afecta su bida y di su famia y tambe den termino largo e pais. Un di e trastornonan mas conoci na Aruba ta e trastornonan afectivo y esun cu mas hopi ta wordo papia di dje ta e trastorno afectivo depresion. Un kondishon mental hopi fastioso. Huntu ku depreshon nos tin tambe un otro trastorno afektivo ku ta e trastorno bipolar. Awe nos ta bai papia di e dos trastornonan mental aki, trastornonan afektivo, kon nos ta bai rekonosé nan pa yuda nos mes i esnan serka di nos. Kiko ta un trastorno afektivo? Trastornonan afektivo ta un sèt di disturbionan sikiátriko, tambe yamá disturbionan òf trastornonan di ánimo. E ta afektá nos ánimo, nos mood. E dos tiponan prinsipal di disturbionan afektivo ta trastorno bipolar i e trastorno depreshon. I kada un atrobe tin nan mesun subtiponan i nan mesun variantenan. Ok? Sintomanan ta varia pa kada hende i e ta range masha hopi mes di leve pa severo. Disturbionan afektivo por interumpí e bida di e hende severamente. Di otro banda, tin tratamentu pa e disturbionan aki, e ta inkluí psikoterapia i medikamentu. E trastorno afektivo depreshon, esun ku ta skor haltu rònt mundu. Depreshon eigentlik ta e terminologia médiko ku ta deskribí sentimentunan kontinuo di tristesa i falta di speransa, falta di perspektiva. Esaki ta mas ku simplemente sinti down pa un òf dos dia. Un hende ku depreshon.